suis là cet après-midi pour vraiment mon pays, le peuple mauricien, pour vraiment qu'on puisse avancer devant, qu'on soit plus des blancs, des noirs, des chinois, mais qu'on soit vraiment des Mauriciens. Je suis là pour qu'on s'appelle Mauricien et que vraiment que le pays avance et que vraiment dans toutes les sociétés on puisse trouver des personnes compétentes qui vont vraiment représenter le peuple de l'île Maurice. Je suis Marie-Louise, je marche pour mon pays, pour son avenir, pour mes enfants. Ase, ase pran Morisien pou kouyon. Non, ase sa. Jennifer Jacques, mo abit Poste de Flacq. E mo vini zordi, se sirtou pou enn meyer avenir, sirtou pou mes enfants. J'en ai trois e mo ena osi enn ti zanfan. E mo le ki zot gagn enn lavi meyer. E le gouvernman aktiel qu'on a, mo trouv li tro diktater. E le pli gro sousi, li pa konn ekout le pep, sirtou le soufrans de pep. E on en a marre de son arrogance et de ce mauvais gouvernance. Montre ki mo'nn plin avek tou seki pe pase dan Moris. Ena boukou zafer ki lepep pa dakor. E zordi, inn ariv ler pou nou montre ki nou pa dakor. Parski toultan, zot dir koumsa, Morisien, li deryer so lekran, li pa vinn desann lor semin, li pe pa admirab. E asterla, nou bizin montre gouvernman ki nou ena enn lavwa. Li bizin ekout so lepep, kan so lepep dir li, li pa dakor. Seki inn arive dernie mwa la, enn zafer grav net. Lanvironnman, ekosistem mem inn fini andomaze, bien dir. Konbien letan ankor? Me seki inportan pou mwa zordi, mo dan lamars la, parski se pa mwa plezir, parski mo trouv lamars an plas, parski seki nou anvi, se pa sanz gouvernman, se pa bann zafer, seki nou anvi, se zis bann dimoun ki responsab zot travay, fer zot travay bien, se tou. E la, se enn signal ki nou pe large pou bann dimoun responsab, fer zot travay bien. Parski sipoze si met ou la pou enn minister zafer, met ou la pou enn minister zafer, bizin responsab sa travay la. Me finalman, tou manier, enn bann zafer pe deroule. Tou dimoun pa pe kontan. E ou fane dan ou travay. Me regle sa problem la, zot mem. Bonjour, chers citoyens mauriciens. Nou tou reyini zordi, nou deside ki pa pou kapav kontigne koumsa. Tro boukou linzistis, tro boukou, tro boukou, tro boukou, me nou deside pou problem, skandal, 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 pankor termine, enn pankor fini, lot pe rantre, Saint-Louis, lot, tou fatige, Dauphin, lamer, Wakashio. Zis nou kouma Dauphin, li pa konn naze. E ou la, pran Morisien pou kouyon, li koumsa. Morisien, nou tou, anfin, nou bizin dir nou laverite, ki'nn arive, ki pankor arive, me touzour, nou pankor mem kone ki'nn arive. Lepep bizin kone. Se tris de voir tou bann zanimo ki pe mor. Tou bann zanimo ki pe mor la. Nou bizin kone ki'nn arive, ki fer sa bato la vinn lor resif. Si pa ti ena resif, li ti kapav rant dan lakaz. Partisipe ansam avek zot, nou mobilize, pei soufer, me nou tou marse dan lame enn sel.